Иртнӗ ҫул 280 пин ҫын диспансеризаци тухнӑ. 15 000 ҫыннине чир пуррине тупса палӑртнӑ. Е хушма анализсем пама сӗннӗ. Пӗлтӗр сывлӑх сыхлавӗ валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе мӗнле усӑ курнине тата медицина пулӑшӑвне лайӑхлатмалли майсене паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Алла Самойлова 2013 ҫулта сывлӑх сыхлавне аталантарма уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ 2% ӳснине палӑртрӗ. Пурӗ 8 ҫул валли 125 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. 20 ФАП уҫнӑ, васкавлӑ пулӑшу больницинче юн тымарӗсене сиплекен тепӗр центр хута янӑ. Министерство сиплекенсем хушшинче ыйтӑмсем ирттерме палӑртать. Ҫапла майпа пулӑшу пахалӑхне ӳстересшӗн. Калаҫу кадрсем пирки те пычӗ. Паян тухтӑра вӗренсе тухакансен 30 проценчӗ республика больницисенче ӗҫлет. Тепӗр 20 проценчӗ ытти регионта. Малашне вара тухтӑрсене тӗллевлӗ хатӗрлесси патне куҫасшӑн. Ҫурт-йӗр пани, ӗҫ укҫине ӳстерни те районсенче тухтӑрсене тытса тӑма май парӗ. Унсӑр пуҫне ялсене тухса ҫӳрекен бригадӑсем тӑвасшӑн. Ку та медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерме пулӑшӗ. 2011 ҫултанпа нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр парасси пирки йышӑннӑ саккун вӑя кӗнӗренпе республикӑри 4000 ҫемье черете тӑнӑ. Вӗсенчен ҫурри ҫӗр лаптӑкӗ илнӗ ӗнтӗ. Пӑрачкав, Улатӑр, Канаш, Шӑмӑршӑ районӗсенче пурне те тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара ҫемьесен 20 процентне, Ҫӗмӗрлере, Канаш хулипе Элӗк районӗнче 20 процентне ҫӗр панӑ. Лаптӑксем уйӑрма май ытларах пултӑр тесе саккуна улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Паянхи кун пирӗн саккун тӑрӑх ҫак Чӑваш Республикин ҫӗрӗсене, муниципалитет ҫӗрӗсене кӑна нумай ачаллӑ ҫемьесене пама пулать. Вот паян пӑхса тухасшӑн федерал харпӑрлӑхне те, харпӑрлӑхӗнчи ҫӗрсене те пама пултарма тесе ҫак закона паян пӑхса тухасшӑн. Унсӑр пуҫне улшӑну хушма хуҫалӑх валли ҫӗр илекенсене пырса тивет. Малашне ӑна ял территорийӗнче те, хирте те пама пултараҫҫӗ. Ялта вӑл 15 сотӑйпа танлашӗ, хирте вара чылай пысӑкрах пулӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесем хӑйсем черете тӑнӑ чухнех палӑртса хӑвармалла, хӑш вырӑнта ҫӗр лаптӑкне илесшӗн вӗсем: ял хушшинче е хирте ҫак участок илсе хушма хуҫалӑх йӗркелесе ярасшӑн. Пурлӑх министерстви ҫӗрпе мӗнле усӑ курнине те тӗрӗслесе тӑрать. Хальлӗхе 87 ҫемье ҫурт тума ирӗк илнӗ. Вӗсенчен пӗрисем ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫнӑ. Кӑҫал Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта 69, Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра 162 ҫуртлӑ ҫӗнӗ урамсем ҫӗкленмелле. Вӗсем ялсенчи комплекслӑ строительство проекта хутшӑнса ҫӗнтерме пултарнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн бюджетран ҫул-йӗр тума, ҫутӑ, коммуникацисем кӗртме укҫа параҫҫӗ. Министрсен кабинечӗ хӑш бюджетран мӗн чухлӗ укҫа уйӑрассине палӑртрӗ. Вырӑнти бюджет тӳпи 5% пулмалла. Ытти республика тата федераци хыснинчен. Михаил Игнатьев кун пек лаптӑксене ҫемьесене уйӑрса панӑ чухне ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫеҫ шута илмелле мар терӗ. Ҫыннӑн урӑх ҫурт-йӗр ан пултӑр, унсӑр пуҫне нумай ачаллӑ ҫемьесене, ҫамрӑк специалистсене тимлӗх уйӑрмалла. Ҫак йӗркене саккунра ҫирӗп палӑртса хума ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.